Manga, Karajo? Manga, Gon? Ka padi, Mak. Manga ka padi? Ka padi. Manga lai, ado rajo lah. Lai baamalkan kaji dari mangaja. Oh, kok kaji dari Mak baru dulu lah. Baamalkan taruih. Eh, ndak ka lupo kaji dari Mak, ndak ka lupo tu. Itu. Iyo. Cuma itu sajo, ndak ado urang nalepon. Kito cari di rumah-rumah urang, ma nan banyak jin, siampa, gandoruo nan bakabaji. Kito cuboan baliak. Oh, jadi sistem kini awak japuik bola lai? Ah, japuik bola awak lai. Iyolah, lamo urang ndak ado nelpon-nelpon lah. Pado sio-sio, iyo. Ah, awak batapa di Gunuang Marapi. Apo? Batapa di Gunuang Marapi 4 taun. Di Gunuang Singgalang 5 taun. Iyo. Di Gunuang Kerinci 6 bulan. Ha, ko terakhir di Bukik Sileh ko. Ha, tu 2 hari tu, tu. Dan namo bagabuang jo ambo. Oh, buek grup awak lai. Ha, buek grup awak lai. Grup bola awak. Tu, rencana awak agiah namo grup awak sia, Mak? Siampa Hunter. Siampa? Hunter. Pemburu siampa. Tu mako. Nah. Amalkan kaji nan ambo aja. Oh, lai, lai, lah sabuik lai. Bisuak di Gunuang Marapi, siap-siap batapa 7 bulan, ya. 7? 7 bulan, 17 hari. Di Gunuang Talang lah 2 bulan tangan. Ah, 2 bulan. Iyo. Sabab awak lai ado jo kabaji siampa di kampuang ko, awak nan musie. Nah. Nah, lakek jo lai, lah. Lakek jo lai. Ya, payak lai. Cari kepiang awak lai. God. Ha. Ko benyo siko. Ndak taraso? Ndak taraso, Mak. Ndak taraso? Ndak. Ado siko tu. Ado siko. Mungkin dari muda lu sampai lah, nak. Nyo ado. Asi lah. Ikan tu lah, sajaleh tu ikan tu. Ikan. Eh. Ka cari ikan, nak ka cari siampa. Agak barek. Barek, Mak. Agak barek rumah. Ko banyak, cukuik ko. Asa dus ko, Mak. Siampa, jin, ha, gandaruo. Ha. Cukuik siko. Kalau ndak capek diangkek, ko bisa mati urang. Tapi bantuak jan siko rumah tu, Mak. Jan siko ba, awak harus manolongnyo tu. Ko harus pakai darah ayam, pinjaik, pakai rambuik, gitu. Ko nan taraso lah, Mak. Ndak bapitih. Ndak pitih? Eh, mati lah. Ah, ko agak lain rumah, Mak. Duo tu, ah. Lai ado kepiang, ya? Lai ado kepiang, ya. Lai ado taraso, Mak, siko, ah. Ko yo barek rumah. Barek. Siampa, jin. Boleh banyak. Tubuah banyak siko. Harus pakai darah apo, ah? Darah kamatian anak. Kamatian anak. Ah, ado anak ketek bagayuik, bagapo mah, diambiak darah. Ah, gitu apo. Oh, gitu mambuang. Wak tawan. Ah, tu kawah Gunuang Marapi, kawah Gunuang Talang tu diciek beko. Diaduan ka darah tu. Iyo. Lah, caliak-liak lah rumah lai. Iyo. Yo, kalau awak japuik bola ko, yo, iyo, langsung. Ti, ati-ati se, ado urang mintak sumbangan, nan ndak tantu asa usuanyo atau surek-sureknyo, mako tanyo bana dulu. Itulah, Bak, banyak bana urang nan mintak sumbangan ka rumah awak dari Padang, dari patang baganti-ganti se urangnyo. Yo, kalau urang ko kan seribu cara nyo mandapatkan sesuatu, dek. Harus hati-hati. Yo, cacak se ndak do mintak-mintak sumbangan do gitu. Ko jan seperti pulo ko. Yo, angek rumah ko, Dok. Yo, Mak. Eh, Mintak sumbangan, Pak. Hah? Maaf lu yo, Pak. Ah, ndak. Kami kebetulan dari tim pembersihan rumah dari Japang. Rumah kami lah barasiah, Pak. Dari jin, jin nan buruak, dari sihir, dari tubuah, ya, genderuwo segala macam. Ya, izinkan kami masuk. Pindah situ. Barek rumah. Yo, banyak, Mak. Dari ma urang ko, Pak? Itu nan ndak tahu, masuk-masuk se ndak assalamualaikum, indak lo, deh. Nah, jadi betul cubo ya. Ambo perhatikan rumah apak ko angek. Yo, AC tu ado. Angek di ma yo lai? Dari sihir. Jin, setan, segala macam banyak bagus. Duduak, duduak, dok, duduak. Ini ndak maliang urang ko, Pak? Atau itu deh, jiwa. Sampai potongnya mencurigakan untuk. Jadi, tampaknyo virus-virus tubuah, genderuwo, siampah, palasik, cukuik siko, Pak, ya. Kalau Apak pingin mambarasiahan rumah ko, Pak, ya. Ko di kampuang awak ko, lah umpamo ambo se. Sajak ambo pulang batapa di Gunuang Marapi, Gunuang Singkalang, ya. Itu 18 tahun dulu. Ko anak buah ambo, ko baru ka disuruah. Palasik-palasik sagalo macam tu lah. Lah ka awak se nan mangaku. Jadi kalau ambo caliak rumah apak ko, ko nanti buruak ujuang bisuak. Kalau ndak capek apak barasiahan, Pak, ya. Tapi ambo jo anak ambo ko, jadi ndak ado maraso sabagai aman-aman se nyo. Ah, kini alun, Pak. Nah, kini alun. Mulo le, mujua le capek ambo lewat rumah ko apak. Nah, sabab rumah apak ko baru kanai. Lai bisa apak mancaliak dari suduik tu. Ndak nampak apak kan? Ha, tu biji palasik. Itu foto awak tu, Pak. Ndak, foto tu di sampiang foto tu. Ha, bagi gaiknyo situ. Ha, wah, ha. Ha, ko tangan ambo, Pak. Udah tu, Pak. Oh, iyo, ah. Ha, ko anak tuyul dalam ko, Pak. Ha, terus dibenjek. Ha, kalau ndak Pak tawai rumah Pak ko, ya, kalau ndak dipaga, ha, ini bisa baliak baliak. Ini, bara Pak ado pitih? Ah, kalau pitih, ado pitih doh. Ndak paralu rumah ko diapoan. Ko rumah ko mah sehat, suci. Ndak ka masuak jin-jin kantayang tu doh. Ah, berarti aura apak alun sampai ka situ. Kalau ambo mamandang rumah ko banyak. Ndak sabagai alah rumah awak dah, Pak? Yo, ndak ado sabagai. Tapi kalau ndak picayo, Pak Dukun ni, cubolah pareso rumah awak ko. Cubolah anak apo, bia doh. Ambo barasiahan. Anak awak dah. Tapi dalam 2 hari yo babaliak baliak, Pak. Nah, sudah ambo barasiahan, mako dalam 2 hari yo babaliak ko rumah ko baliak. Siampa jin pun sagalo macam itu. Ha, tu hantu tu, ha, lari. Apak ndak bisa mancaliak, cuman ambo yang bisa mancaliak, ya. Harimau halus tu, Bo. Ah, harimau halus. Ambo batapa 20 bulan. Ampek gunuang. Ya. Kalau ndak capek, Pak, abih di sisi rumah ko abih. Ah, tapi kalau ndak picayo, Pak, cubolah pareso. Di ma lataknyo? Oh, yo. Ambo barasiahan? Yo. Dari tadi lah, Pak. Nah. Yo, ambo tu ingin bukti lo lai, kok iyo lai sabananyo. Nah, kalau ndak Pak Lis, kito jo pitih bisuak, dalam 2 hari yo babaliak-baliak lah, ndak apo-apo, ya. Oh, itu lo pasaratannyo. Nah, kalau Pak pingin mancubo tes ilmu ambo, ya. Ah, itu ilmu apo? Kito cubo. Cubo. Ambiak botol. Bara buah, Pak? Ya, ciek se. Ambiak botol. Ambo karuangan sampah ko kini kali. Botol ya, Pak? Iya. Iyo, barek. Iyo. Lah, nah, paratian ya. Saya nak mantes ilmu ambo jo. Buktiin, Mak. Bagawi-gawi sudah lah rumah. Macam tu, bawa balik. Sia namo dukun ang tu? Oh, den gandaruwo dari Gunuang Talang. Ya, Mak, Mak. Ya. Mak. Sia kawan ang tu nan mangaku aku jadi dukun? Sok-sok hebat jadi dukun di kampuang ko. Sia tu? Suruah pulang, eh. Ha, anak buah. Den jajuak nan caliak paja tu. Sok-sok kagadang-gadangan. Sok-sok mambarasiahan rumah urang. Wah. Mak, den ndak salah ko, Mak. Wah. Ko sia lah? Wah. Jin gandaruwo Gunuang Talang. Den abisan basangko ko. Kalualah. Ya, Allah. Ndak pandai, ya. Kalualah ko, Bak. Wah, jin sampah Gunuang Talang. Wah. Yolah, ini. Yo, sabar, sabar, sabar. Sampah Gunuang Talang. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Mak! Mak! Oh! Dima awak, Dok? Lah masuak sampah tadi esok waktu. Badan Mak nambah sampah. Wah. Nah, ciek. Ah, duduaklah situ, Pak. Ah, kursi tu, Pak. Di, ambiak aia putiah tu. Iyo, Pak. Indak, Yang. Ah. Ah, iyo, Pak. Baco bismillah lu. Bismillah. Wah, kan bacubo liak, Pak. Ah, suana lah cukuik dah. Lah peringatan jo kasadaran. Sabab salamo iko ilmu sasek, ilmu salah jalan nan di pagunuangan. Nan ambo pakai. Yo. Ah, dari inggo kateh. Ah, cubolah dekatkan diri kapado Allah yang satu. Ka Inyolah mamintak. Sabab yang terjadi ateh kahandak Inyo, bukan ateh kahandak awak. Ha, jauhi ilmu-ilmu itam itu. Ha, rajinlah salat, puaso, mangaji, dekatkan diri ka nan satu. Jadi, mudah-mudahan terhindar dari sagalo bancano, baik jin maupun setan dan zat yang bertubuh halus. Ya, terima kasih banyak atas nasihat Bapak, ya. Yalah, salah jalan ambo salamo ko, Pak. Ilmu itam nan ambo pakai. Ado, baliak kito lai, nak. Pulang lah. Ya. Kami baliak dulu, Pak, ya. Yo. Ayo, ateh jalan. Tempuhlah jalan yang benar. Pak. Yo. Makasih, Pak. Gunuang ma tapa sik lah, Mak? Di Gunuang Marapi, di kawah nan manggalagak tu ah. Bandaman badan ka dalam tu. Batapa ajo tu.